Belai kheno kha dungmani kok. O bazar khub kosto khai masa mangnwi khe o bwrwi phang tola o chwng songcha laimani. Hinkhe abo kisa kuthum kha, 1-2 bosor kaham khe kuthum kha. Hinkhe aro borok kubuni bosongni borok aro club rok khaka. Club rok khamani ulo hwnkhe twrwk twrwk chini borok oro ta phaldi, oro ta wngkodi, oro phal manglak, khai wnglak hinwi chwng twrwk twrwk aroni borok bai norwi rohorjakha. Borok norwi rohorjakha. Norwi bolte jeha jaga phano phaldi, yang phano phaldi hai ta. Hinkhe ang khe a jora rogo khub busy, phatar phatar tongmani ba ang bongno twi dul maliya. Hinkhe chini borok rok je mwkhwtwng phalnai rok bo tini sasa phalo hinkhe khwna phalya, tei sasa phalo hinkhe tei sasa phalya, mane permanent phalyani bagwi borok amo hai khe sujuk manwi thangkha je tini chini borok rok, tini bo, tini swk dino bo town o je mwkhwtwng phal tongnai rok tini sasa phalkhai hinkhe tei salsa khe borok phalmaya wng thango. Tangwi phalmaya wng thang borok mwkhwtwng nainani bagwi hachalo ma thango. Hinkhe ayangni mwkhwtwng twiwi se borok oro phal painani. Hinkhe phung jora gap wngwi thango, sairigo phalo. Hinkhe a sujugo khai tamo wngkha phungo alada borok rok, kubuni bosongni borok rok a jaga achukjak, achuknani kaisa jora sep manwi thango. Hinkhe abo hai khe borok tamo wngkha achukte, achukte, achukte chini borok rokno aro phalnani achuk riliya wngwi thangkha. Hinkhe chini borok rok o mwkhwtwng phalnai belai helpless. Bongno kebo support khainai kwrwi town o. Bo khub kosto khe oro phallai tongo. Kebo support khainai kwrwi. Bongni nijiswo bongni phan bai oro borok kosto mosto khai phallai tongjago. Hinkhe aboni bagwino belai kheno ang bwkha thwikha obo 20 August, 20 tarik August 2005 ni a jorao ang oro sal nangchak hati hinwi o hatino harwi kuthum rimani. Hati ni mung tamo sa? Sal nangchak hati. Sal nangchak na? Hinkhe a bumung rok naile nwng da? Ang no o bumung rio. Hinkhe o bumung rimani tamni bagwi sal nangchak? Oro hinkhe phungo dakti dakti no sal nango. Sal jolma jolsa oro dakti dakti no phung aima aima tongo. Kisa kuchuk hataini bagwi. Hinkhe abo bai sal nangchak hati hinwi obono bumung pharmani a jorao. Hinkhe bebsong rok bagwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Bebsong rok thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha ba kaham khe buji mankha. Tini video bo haino. Hinkhe bebsong tini video belai kheno haino hai uanama singcha ba kirima singcha haino hai darang sidang mapli kasa phaikha social media o. Hinkhe bebsong rok puila video sri nugwi bo kaham khe sai mankha. Tini video bo haino. Tamni hwnba bebsong tini video khe belai kheno haino hai uanama singcha mapli kasa phaikha social media o. Hinkhe bebsong rok tini video no kisa puila ni paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Tamni hwnba bebsong rok bo video ni bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Hinkhe abono tini bebsong rok kisa video no skip khlaiwi naima khe belai no chanai. Tamni hwnba bebsong rok bo video ni bisingtwi sai manani bagwi tei kaham khe buji manani bagwi. Phani khe bebsong chwng bisi kok saui haino hai chwng chini video no chengnani bagwi thanglainai. Hinkhe bebsong rok video no kisa puila ni paithak jora tei kaham khe nai tongdi. Hinkhe bebsong tini salo belai kheno haino hai uanama singcha mapli kasa phaikha, belai kheno dadak sidak mapli kasa phaikha. Hinkhe bebsong tamni hwnba bebsong haino hai chini Tiprasa rok haino hai Agartala Don Bosco Nandanagar bazaro haino hai mwkhwtwng thaikwthwng eba obo hai mwkhwtwng thaikwthwng phal tongmani yagulo haino hai wanjwi bosongni borok rok bai haino hai chini Tiprasa rok mwkhwtwng thaikwthwng phal tongmani haino hai ma phalliya ah jagao. Hinkhe tei aboni yagulo haino hai belai kheno chini Tiprasa rok belai kheno kha dukhu nangjakha tamni hwnba bebsong obo hai khe wanjwi bosongni borok rok bai manwi tei thaikwthwng mwkhwtwng ma phailani bagwi nai. Tei aboni yagulo chini Sir Biswajit Debbarma thangwi nai haino hai chini Tiprasa rokno belai kheno ah jagao thangwi nai belai kheno bwkha phan rikha tei oboni yagulo chini Sir Biswajit Debbarma tei chini Tiprasa rokno kaham kaham kok saui nai belai kheno bwkhano bwcha rikha. Hinkhe tei aboni yagulo belai kheno bebsong tei chini Tiprasa rok belai kheno kha hamlaijakha. Tamni hwnba bebsong obo hai khe naidi bebsong chini Tiprasa rok obo hai khe Agartala Nandanagar bazaro haino hai mwkhwtwng thaikwthwng agini simi no phalwi phaimani yagulo haino hai wanjwi bosongni borok rok bai haino hai sekjagwi nai ma phalliya tabuk jorao hinkhe. Tabuk jorao hinkhe haino hai chini Sir Biswajit Debbarma thangwi tei chini tei tabuk tei bukhuk song luku songno belai kheno kaham kaham kok saui nai belai kheno tabuk jora tei haino hai tei waisa ah jagao no jagao bazar kwtal eba mwkhwtwng thaikwthwng phalnani nailaikha. Hinkhe bebsong rok puila no video sri nugwi bo kaham khe sai mankha. Phani hinkhe bebsong chwng bisi kok saui haino hai chwng chini Sir Biswajit Debbarma ni mapli bisingtwi tei chini tei tabuk tei bukhuk song mwkhwtwng thaikwthwng phalnai rokni mapli bisingtwi bo chwng kisa kaham khe naina lainai. Hinkhe bebsong rok bo kaham khe nai tongdi. Tamni hwnba bebsong rok bo mapli bisingtwi buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phani hinkhe bebsong chwng bisi kok saui haino chwng bongni mapli no chwng kisa kaham khe naina lainai. Hinkhe bebsong rok kisa kaham khe nai tongdi. Oro phaimani khai chwng khnakha je nwng oro, obo wngkha Don Bosco, Agartala Don Bosco Nandanagar. Bwskango chwng tabuk oro Hwnkhe agi o obo je bazar kailangnai, puila songchalangnai, nwng hinwi khnamani abo bwswk jora tei kubui? Belai kheno kha dungmani kok. O bazar khub kosto khai masa mangnwi khai o bwrwiphang tola o chwng songchalaimani. Hinkhe abo kisa kuthumkha, 1-2 bosor kaham khaino kuthumkha. Hinkhe aro borok kubuni bosongni borok aro club rok khaka, club rok khamani ulo hwnkhe twrwk twrwk chini borok oro ta phaldi, oro ta wngkhordi, oro phal manglak, hai wnglak hinwi chwng twrwk twrwk aroni borok bai norwi rohorjakha. Borok norwi rohorjakha. Norwi bolte je jaga phano phaldi, yang phano phaldi hai ta. Hinkhe ang khe a jora rogo khub busy phatar phatar tongmani ba ang bongno twi dul maliya. Hinkhe chini borok rok je mwkhwtwng phalnai rok bo tini sasa phalo hinkhe khwna phalya, tei sasa phalo hinkhe tei sasa phalya, mane permanent phalyani bagwi borok amo hai khe sujuk manwi thaka je tini chini borok rok tini bo, tini swk dino bo town o je mwkhwtwng phal tongnai rok tini sasa phalkhai hinkhe tei salsa khe borok phalmaya wng thango. Tangwi phalmaya wng thang borok mwkhwtwng nainani bagwi hachalo ma thango. Hinkhe ayangni mwkhwtwng twiwi se borok oro phal painani. Hinkhe phung jora gap wngwi thango, sairigo phalo. Hinkhe a sujugo khai tamo wngkha phungo alada borok rok, kubuni bosongni borok rok a jaga achukjak, achuknani kaisa jora sep manwi thango. Hinkhe abo hai khe borok tamo wngkha achukte, achukte, achukte chini borok rokno aro phalnani achuk riliya wngwi thangkha. Hinkhe chini borok rok o mwkhwtwng phalnai belai helpless. Bongno kebo support khainai kwrwi town o. Bo khub kosto khe oro phallai tongo. Kebo support khainai kwrwi. Bongni nijiswo bongni phan bai oro borok kosto mosto khai phallai tongjago. Hinkhe aboni bagwino belai kheno ang bwkha thwikha obo 20 August, 20 tarik August 2005 ni a jorao ang oro sal nangchak hati hinwi o hatino harwi kuthum rimani. Hatini mung tamo sa? Sal nangchak hati. Sal nangchak na? Hinkhe a bumung rok nai le nwng da? Ang no o bumung rio. Hinkhe o bumung rimani tamni bagwi sal nangchak? Oro hinkhe phungo dakti dakti no sal nango. Sal jolma jolsa oro dakti dakti no phung aima aima tongo. Kisa kuchuk hataini bagwi. Hinkhe abo bai sal nangchak hati hinwi obono bumung pharmani a jorao. Hinkhe sir tei kaisa swngmung khe, a jorao je nwng bazar kailangmani hinwi kebo sinai borok, saimannai borok, chwng sakki nango. Aboni bagwi a borok rok le tabuk kwrwi kha da, chwng sabono swngwi saimannai je. Tabuk tini hinkhe borok hai kebo 2012, kebo 2008 o phaikha, kebo 2010 o phaikha. Borok khai oro yang phaiman pore borok oro phal paikha. Hinkhe borok le nini a jorani kwchamni borok tamo sariman chini borok 1 bosor phalkhe tei 1 bosor phaiya wngwi thango. Tei 1 bosor phalkhe tei 1 bosor phaiya wngwi thango. Amtwi khaino tini o bazarni borok rok twrwk twrwk kwcham borok rok kwmai thangkha. Hinkhe tabuk hinkhe chwng uansukha, Sumon no chini bazarni president chongkha, chwng tabuk o bazarno rak riwi kaham khe chwng khaina rak sinai. O bazarno chwng tei omo hai khe sokomor liya, o bazarno chwng teibo bwskango chwngsacha khai kwrak khai chini borok paiphal khlai manani, chini borok rok oro phaiwi hati khlai manani, chini borokni protection ni bagwi, safety ni bagwi chwng o bazarno teibo kwrak khai thanai. Tei sir, o jaga rok le tabuk borok je hati achugwi tongmani, obo le saboni jaga kwlai ba saboni under o borok? Obo to sorkarni jaga, lama, obo chwng public interest oro achugwi mano. Public interest oro achugwi mano. Chwngno oro kebo nornani keboni kunu khomota kwrwi. Borok le tabuk oro je hati khlai tongmani, borok bo kaisa under o khlai tong khna, romni kaisa committee ni under o, hwnkhe chwng borok bai bo kok sanai. Chini committee tongo, iko Sumon Debbarma president o bazarni. Tabuk president no bo da president? President no bo nwng bo nok bo bai kok sai mano, tini present phaijak iko chini Sumon Debbarma. Bono chini president. Bo kisa misa saiman phoro chini bazar agi 2005, 20 August o. Hwnkhe chwng nono swngna muchungmani khe, nwng o bazar hatini president wngmale bophorni simi? Ang wngma to balok ya kho. Sir Biswajit sawi tongmani le obo bo bazar 2005 ni simi kailangmani hinwi sao. Abo bwswk jora tei kubui? Kubui no omo aphuru simi. Aphuru nwng bazar achukmani de? Bazar o to aphuru dara no swkang songchao omono bazar. Hwnkhe oro tabuk je hati khlai tongnai borok le nono sida sini? Sini. Borok jotono sini. Bai nwng bono sini na? Bo, boni under o de norok oro bazar khlai tong? Bai chwng saki nugwi mankha oro dara nini sinimung? Sumon. Sumon Debbarma kami? Hejamara. Tei tabuk je agi o oro hati khlainai rok, chini borok hati khlainai rok, borok besirbak biyang thangbai kha borok rok. Chwng tei tongo, borok harwi rok tei dolsa phaio, borok atwi khe thango phaio, atwi change khe phai tongo ta. Agini borok tabuk baksa tongkho ta na? Tongkho, tongkho, baksa tongkho, baksa kwrwi kha. Obo hai de. Hwnkhe tabuk je o jaga o hati khlai tongnai chini borok rokni bisingo, borokni bisingo kubuni kebengmung da tong, nini kok bai da borok choli mannai? Kebengmung to tabuk jora to kwrwi hai phano oro to buini dopha bai se kubuljak hwnkhe teisa dogan rok rilai thani rok waisa waisa rok abo hai phaio kebengmung rok. Jora jora chini borok ba tini phaikha hwnkhe khwna phaiya wngo ba hati barsa rok phaiya wng thango. Hwnkhe abono borok khe sekte sekte phai tongo, hwnkhe abo chwng tabuk motamuti tabuk khe to bazar kaham khe cholai tongo oro chini bazar. Agi o je sir 2005 ni simi hinmani abo le boroni simi bwswk jora tei abo kaisa area. Chwng abo mane chini naharmung khe o SDO chumani simi tini je o Dongoi restaurant kwtal khlaimani. Aswk jora chwng logwi thangna hinwi uansukmani. Abo chini borokni bagwi simi. Chini borokni bagwi simi no, chini borok simi no oro tei kubuni, kubuni dophani, kubuni society ni keboni dogan kwrwi kho a jorao. Chini borok simi se manwi khwnwi kokni manwi rok phalkho. Kebo chwng tabuk nukmani khai ayang Lake Chomoni rogo chini borok rok buini bosongni committee ni under rogo tongwi ma tongmani chwng nugo. Hwnkhe borokno le tabuk yango tumungno borok phalna muchung hwnkhe jaga thairok borok mannai da? Abo hwnkhe Rajamalni simi no Lake Chomoni chini borok mwkhwtwng phalwi tongo. Chwng abono seya, chwng aro se teibo bahai khe bongno sep sap rwi man, chwng abono se bwskango chaitok thangnai. Oro bo tongnai, oro bo tongnai. O joto jagano chwng tongnai, chwng o Agartala chini bising, chini borokni bisingo cholna nangnai. Chini naharmung abo. Agartala chini borokni bising cholna nangnai. Amono first kok tei last kok. Kwbangma o jagao footpath hai khlai aswk jorani simi tini jora. Tini kwbangma hai watwi bandwi khe bomwi tongna jora phano se kwrwi. Oro to kwbangma official authority kuplung bordi hintu ba borokno khel tangwi khaijakya tini jora. Chini borok amo hai uansukmungni bisingo kwrwi kho. Tini swk jora ang nukmani 70 bosoro thikno Agartala nok tanglaikha, pailaikha, jaga wngkha koti koti. Hinkhe bazar hati khaisanani bagwi, nijini bohok thangsanani bagwi, bekar rokno banchirinani bagwi uansukmung khoroksa phano phaiya kho. Aboni bagwino tini chwng o, tini bo o jaga motwi khe kwlai tongna nango. Ha? Chwng bwskang salrogo bekar burung burung Tiprasano Agartala dana nangnai. Tei chwng respect rwna nangnai. Bo chakri kwrwi khe bekar hwnkhe bono respect riya. Chwng twi dulya khe bo bahai khe bachinai ba, bo bahai khe thangnai ba. Chwng mo hai borok rokno chwng respect riwi bwskango ma twinai hwnkhe se borok bo tiya sahos manwi tiksa kaham samung khainani, kaham khe samung tangnani. Aboni bagwino joto Agartala tongnai chini takhuk song officer kotor kotor kwchwng kaham tongnai rok norokno koyo Agartala chini mwkhwtwng baniya khainai rok bekar rokno norok respect rwdi. Lama phunukdi, borok himna rwngya wngphuru bongno chubadi, borok kaislai tongphuru norok sinai nungnai yapri, yakri, yak bai yak romwi bongno twi duljadi. Hwnkhe tei kaisa swngmung sir, yang dara no bo swngnai. Puila o bazar committee khlai phuru 2005 o, aphuru committee member rok sabo sabo tongmani tei sabo bo podo tongmani? Na, aphuru kunu ekta formal committee le kwrwi. Just kaisa 10-12 jona khai chwng aro bazar achuk laikha na hinwi kaisa register khe bumung swinai laikha. Hinkhe abo ani nok jokhon sokchajago, 2020-19 aphuru joto kham thangbaikha. Aro note tongbaimani jotono. Hinkhe amo hai khe ani Agartala je bazar tongbaimani, jotono note tongbaimani. Hinkhe Lake Chomoni to abo bwswk khe chwng nakha, bwswk khe uko sor kwchamno abo da hultwi hulka Lake Chomoni to phano success khlai maya kho. Hinkhe Lake Chomoni no main chini main Agartala khonni jotono slai modern bazar naithok, chwng abono bwskango teibo kotor khe tisanai. Side by side chwng o side o je bazar tongmani nobono bo chwng kwrak khai chini takhuk songni bisingtwi twi dului naithok khai tisanai. Chini takhuk bo oro choya karwi oro bazar no nai tongo. Bini je mansak bo jotono naikolwi twi dului tongo. Tak bono chwng teibo phan rwna nangnai. Chini borok, chini committee hoite, organization hoite, public rok jotono bono support khlai phan ri tisakha hinkhe chwng teibo bwskango o Agartala sohorno chini bisingo twi dului twlang mannai. Tei dara nono swngna muchungmani khe tabuk o present o bazar committee ni member rok le soba soba? Present o bazar committee ni member to chwng khorok bwswk tongo? Je dogan nai rok jotono ta. Dogan nai rok jotono no wngkha khe naha to. Tei president abo hai rok pod rok le soba soba chongjak tong? President khe ta bortomano khe kwrwi tongo. Mane president bai tei khoroksa hwnkhe? Tei khoroksa hwnkhe Modhu. Modhu Debbarma. Nwng khe tamo pod chongjak tongmani? Ang bai to ta haini temporary president hai khe chonglai tongmai kha ta. Hwnkhe oro je bazar nai rok joto nono sinio na? Sinio. Hwnkhe norok khe kwcham je puila sir bazar kaiphuru ni aboni proman saki tongnai rok kha ta? Puila swnam dorok. Kwcham kaiphuru ni aphuru ni dogan rinai rok to baksa tongo. Borok to kwrwi wngkha. Hai phano nwng saki tongo ta na aphuru ni? Hwnkhe sir nono paithak kaisa swngmung hwnkhe Agartala hai hati rogo nini naharmung to bahai khe chini borokno tisawi twlangnai. Hwnkhe abo hai khlai nwng oro hati Don Bosco bwskang rogo swnammani kok rokbo chwng saimankha. Hwnkhe abo hai khlai kaibwswk rok nwng Tripura hasteo hati rok tabuksa jora twi swnamkha? Tabuk, kokno swngmani wngya. Tabuk to chwng 18 hachwkni khurio 18 number. 18 number. Hwnkhe tabuk 19 number hwnkhe chini Isri Hathai. Chwng abo 10 tarikgo Kamalpur bai Khowai ni kwnwi kwcharo National Highway abo 1000 borokno chwng aro thai rinai. 1000 borokno chwng ayang 500, ayang 500 khai chwng aro ekdom kotor khai chwng swnamna thang tongo, 10 tarikgo chwng abono aro thangwi chwng dogan nok thuk tanglainai. 19 number. 19 number. 19 number. Agartala o le kaibwswk rok nwng? Agartala o hwnkhe to iko, bo thaio? Iko tongo Saint Paul, Kwthar Hati, Saint Paul tongo, hwnkhe Kaipeng Bazar. Aro khoroknwi bai agi chengmani. Abo ang no swnammani. Ang jephuru bazar Agartala phaikha, aphuru ang bazar swnamna chengkha. Acha, Kwthar Hati, Kaipeng Bazar, hwnkhe tei Salnangchak. Salnangchak Hati. Hwnkhe abo hai khe yaksi yagra Kamalpur ni. Agartala simi koita? Agartala simi no iko nini Kaipeng Bazar. Hwnkhe o Don Bosco. Hwnkhe nini Saint Paul. Hwnkhe Abhoynagar Bazar. Abhoynagar no Kokborok bai. Thanglaisu Hati. Aro agi kainwi kaitham ang no wahan moijan dogan rok chengkha. Acha. Bijoy Debbarma, bono bo wahan moijan dogan rikha abo. Abono puila dogan. Wahan moijan dogan no puila dogan. Acha. Takha mwkhwtwng rok phaikha aro, aro bwthak maya. Thanglaisu Hati mane phaitwi thangtwi bazar kuthumnani hinwi abo kuthum laimani. Kokborok bai mang ta na? Kokborok bai mangno. Hwnkhe tai boro boro tai aswk de? Tei to Tripura gana Gorji rogo tongo. Salthangni Kormoti. Acha. Amtwi khe thai thai o sikon Kokborok bai mangno. Hwnkhe Kokborok bai hwnkhe tei kaisa Rajan Bhumung kaisa nok saimano Maharaja Bir Bikram Manikya Square, Khowai Chomoni. Abo kisa twrwk twrwk wngnai. Hwnkhe amo hai khe chwng Agartala tei kaisa jaga nai tongo, permanent jaga. Je jaga aro permanent setup khainani. Hwnkhe abo hinwi tei kaisa Kokborok bai mung naithok khlaiwi je abono Agartala ni sobse bazar naithok, Tripura hani sobse bazar naithok, North East ni sobse bazar naithok khlaina hinwi Agartala chwng tak khainai lai tongo.